What's up YouTube ons is terug man. Hele verlang van een sense. Vandaag is vandaag. Ja, vandaag is maar net easy. As a podcast question besigheid man. Verstaan? Wat? A podcast question besigheid. Ken wat gaan die Zie je vandaag gaan een safaridige podcast hier voor jullie man, zie je? So basically ons gaan maar net questions en vragen, praat en net lekker man, verstaan je? Net lekker ja. Lekker. We gaan Net het zit we op. gaan Kijk het- eens toppies. Oh ja, nu vergeet niet, hit de like button, subscribe, comment iets man, iets na. En share die video's man alsjeblieft, man, share die video's. Ons krijg baie liefde van jullie af, nee. Ja, ons het gezien hè, ons het mense wat opkyk na ons en ons is baie dankbaar vir die. Wie gaan begin? Wie We gaan. Ja. So, basically nee, kom ik maak maar zo. My section van die questions is, we are answering questions that girls are afraid to ask. Zie je? So dat is makkelijk die beat doet. Dat is nou, ons begin. Can you lose a fight while your girl is watching? Never. Points. Hoe meen je me dat? Ik wil zeggen, maar jail je mee, je strollen in de straat en maar je af. Zie je, strollen. Je komt als je wel een makka gewoon. Hé, nou, fight me. Ga je zo mee? Ik als een brust. Je kent die man moe doen. Ik trek hem in kan aan zijn maar die is voor mij in vrij maar ik wil meer staan kan in kan maar die is voor mij meer die wat een liedje bang zie je zwart maar voor kan net niet maar Hij krijgt van dat sorry bra. Dus nou, hij man close je klaar maar nou, om te zeggen hoe ik het dan doe. wat washa ja dan zei Ja, washa Washa. Nee man, washa man achter gaat bro. Ik voel nee. Als je van fan of wat, ik voel net. Je de het om te fight. Kam zo knockout Als je tegen je gaat fight man. ik ga zo knockout bro ik hoor dit gaat fight maar ik ga zo knockout Als je moet op tegen die hele vraag water daar in die straat en dan zo sap water gooi nee Zo bro rijden je kan niet verloren. je kan hem niet verloren, maar ik denk die, ik ga me nog in een position zitten om te bekleden, bro. En ik Wie is zie. die man dan klaar man? Ik voel me lang. Nee, bro. Ik voel me lang. Ja, ik voel niet man. Ja, Koppijn, Dus ik kom eens eruit terug, maar zie je. ik loop sterk naar Maar lijkt zo, man. Ik loop 6 strijden, man, om te gaan zeggen, man. Nee, je sterk vandaag. Je sterk, dat is maar. Ga ik Nee, baby die man lijkt zo man. Los die man. Is mal. Is mal, die man is is op drugs, is op drugs. drugs. Is op drugs. Dat is maar dan voor die next one. What do you do as gents if you see your boys cheating on his hand? Een keer om. Een keer No om. dan bro code bro. Nee, man, bro. Goed man. Black men don't cheat, gents. As ek vir jou sien jy cheat op jou ou sê klop keer om na 10 do. Maar Dis ek ek nou wat jy cheating. maak. Nee, Nee, as 'n example. Ja. Ek sê nie jy cheat nie, bro. Oh. Of example vir King, ek sien vir King. Oh. Of example vir Zander, ek sien nog vir Jono my. Ons is nou my by 'n blomming met ander kinders en die kind sê die vir jou body, nie jy die vir haar. Okay. Sê die vir jou body. Ek gaan jou keer na neem na. Daar's hy. Maar as nou net ons praat net is niks cheater en dis 'n vrou met equation. Maar hy is mos nou nie cheat nie, jy Ja. praat net. Maar vrouens So, kan conversation vrouens se ding, jy kan net praat met Vir my ja choose net. cheat bro. I don't go to Ja, English. I don't condone. English boy, English. What? I don't condone. I don't condone cheating. Yes. Maak me braster. Nee man, dit is loyal. Wat, guys. man? Dit is Stevie loyal. Wonder. Dis die Wanda. Rachel Wanda. is King. It's dark in here. It's dark in Jy gaan nie here. voor my Ik heb cheat niks nie. gezien. Jy gaan nie voor my cheat Die nie. mensen gaan niet hier. Ja man, hoekom cheat jy bro? Jy man gaan sê dis lief vir uit. Ik Hoekom is cheat lief jy? als nakken niet. Ik is lief voor hij. Mijn ouders is 3 jaar. Hm? Anders is het klaar. Ik is nou hoe cold. Proper fine. Proper fijn shit. Hij zoekt die topies Soek jou body. Ja man, ja man. Maar steeds net. Ja man. Oei, nu cheat jy. Ek cheat nie. Ek cheat joh. Ek any past relationship of being in, jy kan hulle vra. Ons Ek also moet hulle guys, cheat nie. man die geen. I don't do such things. This is my question, maar on shit reddag like guys, on shit die. Ik is al lang. Ek het nooit al cheat nie.
Okay. We were born in a right family. Dankie. Easy lava boy question. Can you go too hard on Valentine's Day? Which means All out. you spend wat. Like op 'n date vat, goedere se You koop. ding was you go hard. You spend. Kan ek vir jou eerste vra? Go for you. Hy is so goed. Hy is so goed today. No problem. Like guys know like soos hierso ons ken maar die man ek is ook 'n loverboy eintlik ons is almal loverboys Ja. nee but die man het all out gegaan ek weet nie wat night van jy Ja. span of wat die jet All out gegaan. ja financially jy was na Ja, man. so dat meen as jy ook weer zaak kan jy gaan dit doen Ik ben het nou zaak, maar kan het nooit niet doen. nee ken jy dat Is dit Jy nou gaan wat dit ons doen. doen? kan jy dit doen king Ken je ook al? Ik was kap Nee, dom. maar ik wil het doen. wacht eens ek wil chap die man hoor jy was kak dom hoe meen jy was kak dom Ken je ook al, man? Snap. Kita goes good. Die ding is specifically over Valentine's Day, man. ja Nou, je gaat all out Valentine's Day. Is net gewoon alles man zien je. Je moet denken, dat is nog Valentine's Day. Dat is nog birthdays wat aankomen. So imagine hem, je zit hier bij hier voor Valentine's Day. Birthday is aan en daar wat komt. So is mensen voor die birthday die baan moet hier komen. Van moet zien je. is nou kom ek vra ek gaan nog vir julle almal nog vra wat het jy al gemaak fucking vir Valentine's Day wat is die net dat ding was net gemaak Okay, kom maar, ek gaan aan. Waarom Okay, heb maar je dat? nou. Pry van iets koop of iets wat. ja Ja, kom enige op ding. uitvaart Okay. enige ding Gaan Ik ga hem net simpel maken. Ik heb Louis. Ik heb Louis in een verhouding op Valentijn. oh ja kom dis kom Ik weet niet. Daar is nou die hotste waar daar is nou die hotste waar die sê lucky van my verhouding so dat kom die Valentine tyd hier van man. Die verhouding like basically einde. Dat hy so ek het nooit verhouding in Valentine. Ja, in februari is het Oh ja, februari. Februari. 14 ek ook because nee verhoudings December that's a No, time het dan. period hy December Maar- en Verhouding dan in Februari het. Die spend Ali January dan breek sy op man so ek was nooit oor daai punt van Valentine's Day kan ons so Wat was Ik die- weet het al, man. Ja, Wat is ik er ken allemaal? van jou. Kak boy, man. You scan. Chocolates, teddy bears, dat goed is zo. Dat heet goed. dis dat daai iets toe wat Dat heet goed. Oh, wat okay wat was jou bil daar so wat was jou bil vir die hele dag vir Valentine's Vrede dag. en waar het dit ge Het was op die in tafel. campus ja what was within that whole day Ik ben die brothers was wel touw, bro. Yeah, guys, we broke. We don't financial stable, but we're coming there. We're coming there. Come in. waar is jy gemaak Nee, ik kwam voor Wanneer- Valentine's Day. wanneer Ik je heb wat nooit van- dat een nou wat Valentine's Day. Niet dan. Escape. So you did 1,000 something as 1 year for the Valentine's Day. Hoe is het ermee? Nou, Guys, as you mensen Next wat one. gaan Wat is de voer- spoil voor wat is de- Valentine's Day. Kom maar vanuit dat question hoe bij Is a truth. What do you do to impress your crush? Hallo, jullie maar nog comment. Wat doen jullie? What do you do to impress your crush? firstly, to loop change. Ja, als je voorbij haar loopt. Ja. Aura. Kom eens daar, Ja. je brackets, die brackets die ik nu net zo. Die zoekt net kan maar gewoon druppelen of enige ding, enige esthetiek wat ik kan dragen. Die wil. Dat is Dat is- het. Je wil hem typen. Ja. Die Die stop denken. Stalk. Ja. Like Instagram. Instagram, Ja. highlights. Niet like stalk like bommen. He's for Ja, maar je maar dat is creeping. Okay, social media stalking. Instagram highlights, die komen repost, TikTok. Je wil hem kennen. Maar hoe het op, als je wel aan mensen kent, gaan die TikTok repost. Alles. Ja, Oké. en die schrijven zo. En die screenshot van mensen. Maar Maar ja, wat nog? Ik voel aan de kant zeggen. Als je crush Ivers is in die ronde bij die skit of het ding. Je kent die dan blijkbaar bij mij. Die change. Die change. Kan was daar nog COVID toe. Als dat iets, je ziet hoe ik kan, maar man, je zegt, en nog black label goed ingaan niet. Je hoort dat ik kan dat zien bij jou. Die mensen niet black labels. Ja. Je change zo. Change. Je wil een category change. Je net de onderhand in die zak. Je moet dat iedereen zijn bier. Je zegt weer soms. Klaar. Klaar. Wat is die grootste ding wat je al gemaakt hebt om zo crush te impressen? Ja. Enige ding. Ik En hoeveel geld is net dat ding niet?
But jy sê as jy hom nou kom sit terugdink en check jy dit was ka cringe day. Vir my crush like even vir my crush. Ek het eintlik baie crush gehad, jy sien. Jy weet dan, wat enige ding. So jy het nie weet nie. Jy het nie weer Soos crush. nou. Ja. Ja, wist jy Ek wil eerlik wees, maar ek weet nie. Jy het nie 'n crush nie. Jy het nie 'n crush nie. Het jy? A celebrity crush, ja. Oh, nee. A celebrity crush. Ek het Ek dink ek het dit. Wat ek net. Als je die kans krijgt om te doen, is nog wel wel. Oh, Ga je die draaien? moet allemaal een celebrity. Een celebrity crush, man. Ja, een celebrity. Nee, maar as celebrity, ons praat nog nie van celebrity. Nee, hoor wat ik zei. Het is celebrity crush. Ik kom bij status, je zoekt op haar status, die zaak alles. Je ziet hem, ga je approach. Ja, dat is die vent. Ga je approach. Dink net dat jy een star. Oh, Ja, Ek sal Ek sien vir LMI. je gaat hem approach. Jee. Georgia Smith on same time. Ek is daar. 'n nomborste. Rihanna. Kom 'n nomborste. Drie kinders. Sorry. Drie kinders, Beyoncé. Ja, nou vrek man. Hoe jy flop, maar Rihanna se kinders kom net so agter mekaar, bra. Hulle is almal lelik op no. Ek Nee, Rihanna sien nie. Nee. Ek Ek het nie, want ek glo nie ek gaan by Rihanna uitkom nie. Jy ken nie. Kom Ek maar. glo nie. Maar Ek glo in die channel, but ek glo nie gaan by Rihanna uitkom nie. Can you ever platonic female friend? Platonic means like jealous, net braste net. Dan is die kak moe. Dan is die kak moe. Ek sal nie kan. Sy kan braai. Goeie braai. Ausie braai. Van hij kan krijgen zo diep in je friends, je ken niet, man. Jy wil uit 'n friend hoe net Sien, jy wil I can never be a friend with my Never. type, dog. I Never. can never be a friend with my type. Nah. If you are my type, Kom ons meng die question. Iedereen reject Die me. question. How would you feel if your hand had a male bestie? Ja, that's a no-no. zo no, bro. That's a no-no. Van ik voel ook dat ik kan eten in mijn prijs, ja, niet ken je. Ek was al 'n male Ik bestie. ken niet. Ek was al 'n male bestie. Ek ken wat gaan aan. Ek moes so dom was om my ausie te los dat hy 'n male bestie het. So what was you saying? You are male besties waar ek gebeur. Nee, maar why are you Ik ga niet niks asking? in aan. Why are you asking? Male Wat jy besties. ken al. Like Ek ken wat happen. Ik ga niet aan aanvat. Ja, let me work, guys. My English, not English, but anyways, English is kind of English. Is your boy sister of limit? Ja, ja. Van hij is goed disrespect, like. Iemand als je mee praat. Ja, maar hoe dan nie? Wat? Hey man, I feel like soos jy nou my bra. Bra, moet jy nie lag nie. Soos jy nou my bra en my like en jy loop my eens en jy sien my like dit. Jy moet ook al klas 'n groot broer is by my. Ja, ja. You cannot be nog. Jy kan nog nie my like nog op my. Imagine, Is dit dan mal? Imagine. As jy mal. As As jy jy kneel. Imagine. Insane. Jy los my. Ek moet jou like geskoop het even. Ons blam. Jy lê praat van jy se ausie so. Ek moes ook maar van my ausie. Nou sien jy, hoekom is dat? En breek ek nou ja, tannie so sisa ta. Hoe lyk dit? Ja, Like disrespect. no, Maar die man bra. heeft niet te waren, ik ken niet van wat. Je stuurt gewoon een rang. Ek gaan nie streng nie. Hey, die ones Ek gaan nie hier. streng nie nee. Nou was al bra wat ek al om Cesar gelyk het, but ek het ook gehad Wie? nou. Is een van ons. Kan nie sê nie. Nee man, as jy mal. Nie van jou. Die tando. Nee. Tando gaan we Dis 'n skieten. ander bra. Nee, 'n ander bra. Nie een van die manne hier nie. Daai was no grasie. Ek voel as jy my Caesar kan kyk in 'n hoë. Dan is jy regtig braste nie. Ja, Dit is nie braste nie because as jy kan my Caesar en daai hoë kyk dan jy sien my gesig. Want ek lyk soos my suster. Sien en ek lyk live Dit is soos vir jou ook my hier. sister. Ja. Ek lyk live soos my Cesar en dan dieselfde walk ook so. She loves me ook. She loves me. She's gay. Ja. She's meal. She's meal. Nee, ek weet nie my span is dom. Ek vra dom questions guys. Dom. Can you and your boy pull the same girl in one day? Ja. Ja. Ja, die pet is een na als kies het voel net lekker drop. Net communication. Ja, net communication Net maar. communication. Ja, Switch. maar as I can wild is bra. As Ja, sy switch. voel she's the shit bra. Switch. For example, ek en nie kan. Ons het mekaar like, wow, wat is lekker laat met Dawie man sien jy. Ek nog nie my braaste gesien nie. Boom, hier staan my ouens se inkop. Hy voel nou man. Nou die shoes. Nou die shoes, ek ken hom te sê ek is kak naam die shoes.
Maar is. Nou en braas. Ik wil eerst. Toch, nou en... Jy wil eers Ja. Nee man. Ek voel like praat jy van pool net like scoop of praat jy van Scoop, ja. Scoop. Anytime. alles? Ja. Nee, bra. If you talking about that, bra, ek gaan nie. Ze gaan niet dan. Jy kom maar nou klaar en ek kan dit. Ja, ik heb roos goed. Dus op jouw spot. 10 pas voor jou. 10 pas voor. Jy sta. Ik ska whatever. Jy stuk van hom. Jy stuk van hom. On to the next. Als nou wat is gang kan er je ziet me je ziet dat ik je kennen was dat. En ek soek lewe uit. Ja. Nee man, self-worth man, Hoeveel is chance het, man. Nee, maar ek praat van... Nie die dagie. Ek gaan hom in the future scoop, maar net die dagie. Within 5 minutes ik sta. Flash. Ja. Nee man. Kana maar. Spring. Spring. Nee man, chance. Ja, maar my questions is dom. Ik heb nog zelf een dom questions. Vraag ook Mijn Spanen is... Like, naast Spanen. Ja, ginkly. What's the best excuse for being late? Die kar het gestak. Ek het altyd hy gaan breek dat by die skebrie was. Sit my exams of jy gaan dan loop skryf. Die kar het gestak. Of ik heb verslapen. Tire first of iets. Transport. Nee, nie Transport se twee wiele het geskiet op. Ah, wat in het Traffic. Ja, ik toch gebruik. Wat die? Ja man, die taxi doen met die put aan angari. Die Ja, kennis die put aan ek ken. angari. Daai span hulle werk Ja. because hulle sê so kom mense nie vroeër Vroeger, verstaan je, dit is Ik ook- zei maar je eens, gaat ik klas wil krijgen, toegooien, die ik transport se moet wiele hier het met geskiet. op. Toen hij mens bel om te gaan sê die wiel moet nog raak om hou, toe staan ons allemaal buite, wauw, wat is klaar. Ja. En ons staan lang daar. Van 5 dollar in die oggend. Ja, ik sta nou, Ik man. kom 9 down. Zo je wil 7 3 o'clock opstaan. Treinen gaan terug man. Huh? Treinen. Jy moet 'n exam opskryf, bro. Jong na, normaal die. Nee, praat nog van jy moet 'n Je exam moet nou daar is, opskryf. maar Jy je moet laat. nou daar is. Ik heb die excuse niet, maar ik ga schrijven bro. Je schreef er Hulle vra hoekom as jy laat, bro? Hulle doen laat skryf. Jy sê jy laat op gaan staan. Dink jy hulle gaan laat skryf? Dan loop ik. Zie je? Dis cap boy. Het is wel English. Wat joh? Het is wel English. F is een F. Dus kom maar eens pannen Jy we man, man. hulle juffrou. En ik wist, nou, gaan we met Kinga zijn we gaan. What do you use to check your temperature? Maar sê dat thermometer. Is dat de moment? Is dit 'n thermometer? Is dat ja? Ja, ik vraag jullie, ik vraag dom questions. Ik gebruik mijn skaat, FIFA, wij. Kopien. Ja, anyway. Why does people go to work? Because we need money bro. Income. So dat jy doen staaf. Ja. Dit kan vibe. En toe hele my leser was kak lekker. Ik zeg wel eens dom questions te vragen. Ik wil dat die mensen moet ook gewoon een lauw. What does cow drink? Nee, ja, Kina man. Water bro, Water, nee. Ja, dat Wat wil jy praat? Wat is clean cow? Hoe zijn we dit clean span? Je gaat me nu melk drinken. Iemand zegt, wat is dat cow drinken? Wat kan we praten? Hey man. Jy wil gaan sê dit. Ah, What do you do before swimming? Wat doe je doen? Jumping. Wat jy jam mas in man. Maar je net zo te zeggen, want voor ik ga komen maar op de wat? Sunscreen. En dan voor Shower. een jump, dan maak ik. Een jump. Je moet zomaar je stinky en ja, dan oh. Dat is nog niet. Dus je moet lachen pie op. Ja, ik pies om in die water en dat is misschien wel eens een culture. Pies om in die water. Ja, bra. Dat is maar Plus nou van ek sien hoe daar sien hy blou goed in die poolie. Shit. I don't know, James. Who was your first crush? Ons praat nou nie van 'n celebrity crush hier nie. Who was your first crush? My first crush. Nie celebrity crush, jou eerste crush. Maar mijn eerste crush was in grade Arna. Toen bekleed ik een demon. Ik en die mensen eerste crush was samen, dat is één klas. Wat is haar naam?
Perioden, as je kan in naar die video. Ken je dat niet voor perioden of wat ding? Perioden, onze ogen crash. Als ik Kingsley bijna. Als ik Dino. Wat is dat? Was het? Dat moet hij eens kijken. Daar waar ik ga lopen. Hij brengt. Maar was dat pas Shakina Christian School? Toen Toen was was hij hij ons ons voor... Zek. Is dat Zek? Wie zegt? Bijna maar het nieuwe colors al gegeven. Zek, mooi een stom te lijken. Zek of iets. Ja, periode. Wie was juist ook wel? Ja, zo is de crash. Dus dat kan hem doen. Ik was Wie zo? nee, toen moet ik dus ook groen. Als ik krijg, wie wil ik krijgen? Ja, niet zeggen. Als ik een crash heb. Unless, Ze moeten crashen, die eerste crash nog niet. Je moet dan. als je nu aan doen, dan zeg je zo crash nu. En je kan ook iets zeggen. Die ook. Nee, en dan is van hoe waar. Dan kom ik ze met heel eerste crash, maar ik deed het. Ja. Zo dat weet ik. Ja, Zwaar. dat is de eerste. Dat is een moesje van Rida, ja. Hij was te lopen, ja, maar het is eigenlijk Van die pan. van die pan. Het is nog, ja, je Ah, kijkt wist het het. Ja. Nee, maar hier een klein info gegeven van die pan. Nee, ik ben het zeker man. Ja, dat Ja. is dat is de eerste, bro, dat is de eerste die man Maar gelijk. Mohammed. Anyway, Ja, straight op. As it. hij doet ook een type, het is ook dom. Ah, maar Sander los die vragen was Dat man. is een liege gevaarlijk gedacht, als je dat doet te kijken. Maar, Ik heb bij anyway, straight op gaan kijken. Maar, dat is die weer niet. Dat is DJ. DJ. DJ niet. Van Ombi. Kom maar. Bra. Topio. Ja, bra. Ja, maar als Als man voor het B is mensen, voor B. als man net Net voor B is voor B. Dat staat niet. Zo. Toch? Dat is voor B. What is one thing you never admit to your parents? Dat was het. Nee, no, dat is goed. Ze kan stil stappen zo wel. Kom hier daar! Kom hier daar! Kom hier daar! Kom hier daar! Kom hier daar, boy! Yo. Agent, ik kan niet. Laat dat gaan hoor, bra. De Ja, help ik je. heb gemambeld. Ik heb gemambeld. Laat dat gaan hoor. Maak zo wat. Gitan. Nee, zeg wat. Dat is een big question. Oké. Je moet Ja, maar antwoorden. je moet Die gaan antwoorden, ja. Oké. Hij wiep in je huis. Yo! Je kan niet daar niet aan het doen. Je moet gaan iets. Kijk dom man, ik kom kijken hier. Nee, maar... Nee, mensen, kijk je mee video's. Nee, dat is ik zet er ook met mensen op, dat is mijn value. Doen Mensen, kijk ook in mijn video's. Ja. Heb ik wiep in je huis, joh. Ik moet trouwens parties als er lopen. En dat ken! Allemaal waar zo niet. Maar ik weet het niet. Chalo, maar ik ben aan het doen. Ja, maar praat me nou. Nee, kom eens los sombra, kom eens pas sombra. Ik get dat. Nee. Ja, ik get dat. Ik was al squeeze me toen, hè. Van squeeze me af. Diep in die anten. Ken je niet die mensen wat gaan lopen met me? Toen raak ik al weg. Toen voel ik loop van squeezers af. Tot die in sunset. Just Loop ik, shut my body down. Daarachter semis, type gas op. Oh. Staan op onder een boom. Yo, man. Semis. Zeg die mensen typisch hem. Tu viste yo. So ano boy, ik wil nooit om naam nou zeggen, nog niet net te zingen kan zeggen. Ik wil nog gaan zeggen, zeg dat boy al opgeteld. That's the old me guys, ik heb nog gechange nu. Wacht eens dan. Before that, die ene is ook al ene wat ik wil maar gaan vragen. What is more important to you? Personality or looks? Yes. When it comes to a girl. Ja, kom eens Personality or beginnen, looks? Bobby. Ja. Looks. Ik ga nou nooit zijn personality nie. Je komt krijgen hoe personality, je kijk naar een personality. Maar je looks, It's not the one. je maak je ze niet. Je komt introduceren met je mensen. Je kent je met no high quality people in je familie.
Die type mense. Hy type mense wat hy kan loop sê om te sê maar jy Dit verdien nie sal nog. net dronk raak nie. Verstaan nie, jy verdien nie nog om goed pudding te skep. Ek dink baie in die sport is al. As hy verstaan nie. Potte Hans hier shap shap. Ek gaan vir looks, guys. Jy kan hoe ook is maar solank jy mooi is en ek sien so twee mooi tweelings. Ons gaan 'n way in figure op as Ik ga ook voor looks. Je hoeft je personality te hebben, zolang je meer respect. Zie? Gaan G. Ek gaan ook vir looks eerste. Dit is die eerste ding wat ek sien, hoe jy is. Dan kom sien ek nou. As ek sien jy dat ek personality. En ja, weet je, kom je komen met je personality, dus je komt met je looks, man. Zo, Ja. dat is de key. Dus dat is... Je gaat niet zo... But the question is herself, what is more important? Ja. Personality or looks? What is more important? Yeah. What important is personality. And personality is important, bro. Personality is Like- important. Je moet the like... question the question say more important for me. Personality or looks? Personality, bro. Personality is more important, but I will go for looks. Ik kan niet met een mooi kan blij. Wat me stress en need peace. I need someone who has humor, bra. Iemand wat nog van 'n laag nou dan. Jy Ek kan kan sê nie nie, net wil maar- mooi is heel dag. It must match my energy, man. Hoe is kak, moet je net zo'n hele dag. Heel dag, bra. Ek is Die hier vrou om net te so. bring in, al wat. Like hoe dat sirlamoen gaan eet of iets. Ja. So personality sometimes, guys, is more important. I say gents. I say YouTube. Something small for you guys. Net Finally. Try net. Finally. Try it, guys. I should weer naar die. Pyro, ik heb mijn adres die blind date. Die man is vali beter, bro. Dat is kakbang. Dat is kakbang om in die Die hele blind man date. is- Die manne is nie bang nie, die vrouens sal wil nie participate. Hier is Mary wel. As jy het meer is. Soos this last weekend, guys, ons het iemand gekry, iemand wat ook ons YouTube kyk. Ek wil hom 'n shout out gee nee, wat ek is nou. Nie naam sê nie, sê 'n shout-out. Ek is hom. Shout out to Junaid from Homelite. Ja, Ja. dankie boy Junaid. Out Maar ik ga hier. niet in die blind date, in die blind date komen. Ja. Soos nou net iemand kry, so moet jy loggie vir Junaid op lip searchie. Because we're gonna be a blind date still, guys. Ah, dan social. Dan search. Hulle ken nie Dis wat ek gesê het, nie naam. Hulle Ja, ken maar dat is Junaid. kakbang as jy niet. Ja, was kyk Ja. Junaid. Hulle ken nie. Wacht. Die ding is ja. Moet say bye, bro. Bye. Zeg de mensen hoeveel lang, bro. Say iets. Bye, guys. Love you. Ja, say man, tune in for the next one. Ons is terug. Stay tuned. Ja, ons is We out.